My people should have taken this world long ago. But they fell to corruption in their weakness. They allowed the pitiful races of Azeroth. I will succeed where they have failed, and no power in this world can stop me! There is no place for you in my world! Nee.
tempo. Nei, við erum bóttlista. Já, bara fucking miskleg, sko. Ég er graftan ykkur. Kóks. Getum við það ekki? Jó, bútt. Ok, 3, 2, 1. Ég sé það það. Ílað var eitthvað fjúri eða eitthvað. Komum við á hring. Ég er með heilin fyrir. Komum við að græna á. Krakkir. Það er mjög fyrir. Tekan.
alls ekki EU í að undra bata. Það er svo líkulega, ég er síðan. JÁ! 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 JÁ